Ibu alah mancaliak puyuah, buruang puyuah? Ha, nan ka ambo tanyoan, gadang badanno atau ketek? Panjang ikuano atau singkek? Tigo jarino atau ampek? Ha, ragu manjawab. Tigo no. Tu mangko puyuah tu, kalau no ka batalua, no ndak barani mambuek sarang di batang kayu doh. Kalau inggok di batang kayu tu mancakam, tabang manumpu. Baa jo no ka mancakam, jari no tigo no, tigo se ka muko tu ah. Nan mancakam tu ado di lakang ciek tu. Caliaklah, buruang balam gai. Atau ngkonyo dalam samak se mambuek sarang. Nah, kini batanyo lo ambo ciek lai. Baa mangko badan puyuah tu ketek, jari no tigo, ikua no singkek, ndak bisa tabang tinggi-tinggi, mambuek sarang dalam samak, a sabab no kiro? Ndak tahu juo doh. Lah salamo ko iduik ndak ado nan tahu. Tapi sakali ko ibu tarang lo di rumah tadi. Puyuah tu, Bu, ko mau bisa manangih awak. Kok manusia maniru model itu manangih awak. Puyuah ko bini no ndak tahu jo untuang doh, Bu. Baa itu, Ustaz? Lah sudah no batalua, bia tigo, bia tujuah no pai sajo. Ndak tantu di no talua ko kadingin. Talua ko harus diarami supayo jadi anak, ndak tantu di no, pai sajo. Alah mangko se nyo no puyuah jantan ko di pamatang sawah. Kama lah bini den ari paujan, talua ka diarami no pai. Karano no batangguang jawab, talua tu hasil kerja sama mereka berdua, maka dia erami telur itu. Puyuah jantan ko nan maram. Sambia maram tu nyo imbau jo bininyo. Ibo awak mandanga apak puyuah maimbau bini ko. Siang malam tu. Nan bini ko ndak pulang. Sampai talua manateh. Lah pandai anak ko tagak batanyonyo, "Pa, awak caliak buruang balam ado mama, Pa? Awak ma mama awak, Pa?" Ndak ibo, Bu, mandanga ratok anak puyuah tu. Ndak basuo jo biyai no. Saba sajolah nak, amang ilang ndak tantu rimbo, mati ndak tantu kubua, kama ka apa cari nak. Saba sajo nak, apa ka lai. Itulah kalau padusi ndak beres. Model itu. Jan ditiru ndak? Mati pajak tu ko. Kama induak puyuah tu, Ustaz? Ha, tu itulah. Mancari laki lo ciek lai, yo gata, nak dapek ka gata. Lah ado lakinyo, laki liak. Lah batalua lo jo laki baru tu, nyo tabang lo lai. Laki nan baru, kalau maarami talua. Baiko balaki lo ciek lai, lah banyak lo talua tu, nyo pai lo lai. Jadi, Haji kok ado baladang-ladang, mansiang-siang parak, basuo di Haji puyuah batino tu, dabiah sajolah. Nyo gilo balaki, panjang tu. Itu sababnyo. Jadi, jan ditiru barumah tanggo sarupo puyuah. Taniayo anak awak.